Inilah alasan mengapa desain roda kereta api terbilang jenius. Ketika kereta berbelok, maka roda luar harus menempuh jarak lebih jauh daripada roda dalam. Namun jika roda berbentuk silinder, ini akan menjadi masalah yang akan membuat kereta tergelincir dari jalurnya. Karena itu roda kereta dibuat sedikit kerucut. Dengan desain ini, roda luar otomatis bergerak di bagian yang lebih besar, sementara roda dalam di bagian yang lebih kecil, yang memungkinkan roda berputar dengan kecepatan berbeda, sehingga kereta bisa mengikuti tikungan tanpa tergelincir.